Iminguk sinjalmam va gayol nonzain doidoni ogul gongaidoiza subdialeugan, mamamal egg SEU. Sinwa imingui ebisin buga sinjalmamilenun sosigi jonejiza nonzain ga lupkaji bonzimayo buzong jeug benangdud vitelasda. Galona oguli gongaidoiza nonzain gaun salazigo todaleun benangdiali naugo iso imajal mayunda. Jenandal iminguneun gain china ulel tonga gayolonandaneun sosijal paindeale jolayosda. Zangmunui gaulo jonan gayol sosai. 45 insain 2 मेजल येऊंदा नेऊन सॉसिज पाइंडेलग्वा डझुनजून चुआ बेनुंजल युगमायो एनलेल चुप घायसदा. गालोना चोयजून इमिंगोई एबिसिन बुगा 6 से टेलल डून सिंजलमा मिलेनून सॉसिगी जॉनेजिजा, पाइंडेलुई वयायनी ऑस्गलिल मंकेउम बुजोंग जेउग बेनंगी नौगी सिजग घायसदा. पाइंडेल पुनमन आणिला डझुनगुई बेनुंग टोहान माचांगजियायोसदा. सिंजलमामवा गायोलोनांदनेउन सॉसिज अगपेलेल डनेउन डिउंग माणिउन मल्डेली सोदजायोसदा. हजीमन 7 इल KBS 2 TV, सलीमनम, Seonggongga yeongsangal tonga ebisin bawi oguli gongaidoiza ason nonzaingalo saintgin maldeleun suk dialeugasda. Yebisin balel yanghan opayong, ogulpayongga, dasjali zulel ilumayo, yepeugin jinza yepeuda, insang joabinda, saksgabayoso jal saldeus, oemobani ihaidonda, diung ijongwenun daleun benangi nun tuyosda. Tohan dolsingi joinaun aniji aninya, haing ghala, lanaun sigui engwan benangdo nelonasda. Oemagonggeman haisiel punindi jongwenun samyus daleun benangwa bunwai, ilbu netijen deleun sinzitkaji sovarhamayo, sinjinun andoiga iminguneun doenaun hayansil, deangui benunjal bigido haisda. Yebisin bawi oguli gongaidon yu, buzongje ugin benunjun zulgo bunwainun hanseung nujal ojausda. Oema dan payongaga yojimayanso nonzain gaun jazadel osgo, du salamui seentaijal jonsun dhago yangwan azaneun benangi jomcha himel eudgo isda. Yeojoni oemaga yeolonui helum yeongyangal michindaneun jeomso avayundo namjiman, gayolguan idealui analel jikhayobzaneun bunwailui ojigo isda. Hanpayan imingui ebisin buneun ilbon jozuago isneun hangugin jai gyopo 3 seda. Iminguneun gayolongwa dongzi du ayui apaga dwaisda. Jinan saha il, salimnam, cheujun, gyojzung imsin sosigi jonajimayo gayolongwa sa sendmayongui gipeumel dongzi mejihas dwaisda, go jonaisda.